Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Turi sama Tipala yang selalu berbagi resep masakan Taiwan ya. Kali ini saya ingin berbagi resep cara masak teh obat batuk ya kalau di Taiwan ya. Ini udah matang. Dan juga cara masak mie sederhana tapi rasanya enak. Dan juga nama-nama buah di Taiwan ya. Ini minumannya sudah jadi siap untuk kita sajikan ya. Buat orang yang lagi batuk, ini minuman khusus buat orang yang lagi batuk ya. Rasanya itu bener-bener jos. Yang pengen tahu resepnya, jangan lupa like, subscribe, and share dulu ya. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. We are heroes tonight. We will fly above the sky. Nah, di sini sudah ada bahan-bahannya, yaitu ini gula merah ya, Taiwan black sugar. Nah, ini gula merah yang udah jadi dibubuk ya. Nah, kemudian ada bahannya yaitu jahe. Nah, ini jahenya sudah saya cuci bersih, kemudian siap untuk kita geprek ya. Ini aku pakainya agak banyakan karena biar rasanya itu pedas, biar anget ya, karena dia ituknya itu gimana sih ya, kasihan lah ngeliatnya. Jadi majikan aku tuh nyuruh ini bikin minuman buat dia ya. Ini jahenya sudah digeprek seperti ini ya, isikan dulu, kita taruh di panci ataupun mangkok ya, serah kalian. Nah, kemudian setelah kita geprek semuanya seperti ini, kemudian kita taruh di panci. Nah, kita itu sambil rebus air ya, airnya itu biarkan mendidih dulu. Setelah airnya mendidih, baru jahenya kita masukkan ya. Karena ini aku skip pas waktu mau bikin video itu, anak majikan itu ngeliat, jadi aku nggak mau ngeluarin HP, jadi aku skip ya. Nah, setelah dimasukkan seperti ini ya, ini jahe sama airnya aja kita rebus ini sampai mendidih seperti ini. Kita rebus kira-kira 1 jam ya. Nah, ini sudah mendidih seperti ini, kita rebus kira-kira 1 jam. Kita cobain, rasanya tuh pedas. Nah, ini kita lihat dulu ya. Ini apinya aku kecilin jadi seperti ini. Kita saring ya, kita ambil jahenya ya, kita bersihkan, kita saring benar-benar sampai bersih ya, karena ini mau diminum. Nah, setelah bersih seperti ini ya, ini kan serokannya masih kurang bersih, aku pakai yang agak lebih rempet lagi biar bersih. Setelah bersih, kemudian kita siapkan gulanya ya. Gula merahnya ini kita pakai 2 sendok makan. Kita pakai 2 sendok makan. Kita kira-kira dulu ya, karena orang sini nggak suka manis, jadi nggak boleh manis. Jadi aku pakai 2 sendok. Takut kemanisan bisa dikurangin. Aku kurangi dulu sebentar ya, sedikit. Takutnya kemanisan nanti kurang, bisa ditambah. Nah, kita campurkan ya. Setelah kita saring, kita campurkan gulanya. Nah, kemudian kita cobain rasanya itu terlalu manis gak. Kalau masih kurang rasa gulanya, tambah sedikit lagi nggak apa-apa. Nah, ini seperti ini ya, udah. Ini bisa kita matikan kompornya. Kita matikan kompornya. Nah, kita akan ambil 1 gelas buat Cici ya, yang lagi batuk.
kita kasih dia minum, tapi yang lain juga pengen, semuanya ikut minum, 5 orang jadi 6 orang minum semua, yang nggak batuk ikutan minum, cuma aku aja yang nggak mau minum pedas. Nah ini dia minumannya ya, minuman buat batuk. Rasanya mantap. I'm walking alone, the streets are empty. Nah, kali ini saya ingin berbagi resep cara masak mie kuah yang enak ya. Ini ada tales ya. Kalau di sini tuh kuah yang sudah dicuci bersih dan dipotong-potong, kita goreng dulu ya. Kita goreng sampai benar-benar itu harum ya. Udah warna kecoklatan seperti ini. Nah, setelah kecoklatan seperti ini, kemudian kita tambahkan wortel ya. Wortel yang diserut ataupun dipotong-potong kecil-kecil ya. Karena aku nggak telaten, jadi aku pakai serutan aja biar cepet. Kita campurkan, kita oseng. Nah, kita oseng seperti ini ya semuanya. Ini sudah warnanya udah kecoklatan, kemudian kita kasih air 1 gayung, kurang bisa ditambah lagi airnya ya. Nah seperti ini, kemudian biarkan mendidih, biarkan talasnya itu matang ya. Kita masukkan mie-nya ya, aku masak sekali makan aja, aku masak 4. Nah seperti ini. Ayo yang belum gabung silakan gabung ya, di like, di subscribe, di share ya ke sosial media yang kalian punya. Terima kasih buat semuanya yang sudah selalu like, subscribe, and share ya. Nah setelah seperti ini, kemudian sayur bisa kita tambahkan ya. Kita masukkan sayur bisnya. Ini sudah saya cuci bersih. Kalau di sini tuh kolicai. Kita masukkan semuanya. Kemudian biarkan mendidih ya. Bahannya simpel, nggak terlalu banyak, tapi rasanya mantap, rasanya enak. Silakan kalian coba. Nah kita tambahkan baksonya ya, aku pakai 4 aja. Ini bakso apa namanya, kentang campurannya ayam. Nah ini kita lihat talasnya sudah matang ya, ini udah matang. Biarkan mendidih, kita bisa tambahkan garam sama micin ya, secukupnya ya. Kemudian kita kasih bawang goreng. Setelah kita kasih bawang goreng, kita angkat, matikan kompornya.
Nah, di sini aku ingin kasih tahu nama-nama buah di Taiwan ya. Ini adalah tomat kalau di Indonesia ya. Kalau di sini tuh fanje, xiao fanje. Itu tomat kecil ya. Kita cuci yang bersih, kemudian setelah kita cuci bersih, siap untuk kita sajikan. Kita boleh makan sepuasnya. Di sini itu aku itu makan apa aja tuh boleh, buah apapun kalau mau silakan tinggal makan, nggak perlu beli sendiri ya. Nah, ini tomatnya sudah bersih seperti ini ya. Kita cuci bersih, benar-benar harus bersih ya. Tomat atau fanje, kita harus benar-benar cucinya harus bersih karena tomat itu terlalu kotor ya. Nah, setelah kita cuci bersih seperti ini, xiao fanje atau tomat kecil ya, kita taruh di piring ya. Siap untuk kita sajikan di meja ya. Kita mau makan silakan kita ambil semau kita ya. Nah, ini dia namanya fanje ya. Kemudian ada lagi nama-nama buah yang lainnya ya. Nah, yang pengen tahu terus tonton video ini, jangan di skip ya, biar kalian tahu ya. Iklannya juga jangan di skip, ditonton. Sodakoh. Nah, di sini aku mau cuci buah, yaitu ini mau buat sembayangan majikan, aku disuruh nyuci ya. Apa aja sih nama-nama buahnya ini? Kalau di Indo ini namanya itu buah apa aja? Yuk, di Indo itu kalian udah tahu semuanya ya. Tapi kalau di Taiwan, buat yang nggak ke Taiwan mungkin yang nggak tahu, yang pengen tahu ayo tonton terus, akan aku kasih tahu satu persatu. Oke, pertama kita akan cuci apa namanya, kalau di sini itu ini namanya lize atau laya ya, lize atau laya. Kalau di Indo itu pir ya. Ini harus dicuci bersih karena buat sembayangan ya. Nah, kemudian kita akan cuci ini mukwa. Kalau di Taiwan itu namanya mukwa atau mukwa ya. Nah, kalau di Indonesia itu pepaya ya. Ini pepaya atau mukwa. Ini udah dicuci bersih, kemudian kita taruh di baskom ya. Kita tiriskan. Nah, kemudian kita cuci pingko atau ningo kalau bahasa Thainya. Kalau di Indonesia ini namanya apel ya, apple bahasa Inggrisnya kalau nggak salah ya. Kalau di Arab apa sih namanya ya, lupa. Nah, kemudian ada hamikwa. Ini hamikwa ya, kalau di Indo itu namanya apa nih, apa sih? Lupa aku deh. Kalau di sini tuh itu hamikwa, kalau di Indo apa namanya, melon ya, melon kecil ya, ya enggak. Ini kita cuci bersih, kita tiriskan ya. Nah, kemudian di sini ada jeruk ya. Kalau di sini tuh liutin. Ini jeruk yang susah dikupas ya. Ini namanya liutin. Ini rasanya tuh benar-benar manis. Kalau di sini tuh liutin. Ada macam-macam jeruk, beda-beda nama ya. Ini rasanya manis banget, itu ya, harus kubasnya itu harus pakai pisau ya. Dipotong-potong. Nah, ini setelah selesai nyucinya ya, ini hasilnya seperti ini buahnya. Inilah nama-nama buah di Taiwan ya. Ada hamikwa, liutin, pingko ya, kemudian ada mukwa. Nah, ini setelah selesai kita cuci, kemudian biarkan di sini ya. Masalah sembayangan majikan yang
siapin. Terima kasih yang sudah selalu hadir di channel aku. Jangan lupa like, subscribe, and share ya. Cecen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.